Kiago Style Music, Yoshe YC. Kubesha amabizungu akakwita chouchou, kumbe arakubesha. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh, mama. Uri umudemu w'umujama kandi umujama wanje cane, ariko nanje baby ndashaka dukundane, kandi ndashaka cane ujya mutipe muhebane. Wiki? Ndazi neza ko umukunda, umutipe wamupfiriye yamakubwira ibintu ukibaza ko ari sérieux, nawe wamwishimira. Ndaguciye intege pe, wubakiye ku musenyi. Ndakugereranya n'umuti uri mu guta garantie, udasigaje n'ukwezi. Naho wondasa sinamuhemukira. Ntibibaze ko yantumye kukudraga ngo agupime, nibyo agate kakwimye naje ndakazanye. Ni ukuvuga niwanyemera ugahebana n'ujya mu bandi, uzoca ubaho bwa buzima wabona nk'umugani. Urasara vraiment. Nta bugugu na bumwe yoba akora jewe ntazi. Umunsi n'umunsi baby akakuzirika ku cyatsi, urabaza umu ex wiwe ntarapfa mwibagiye. Umutipe ava mu mpimba ngo yahora Canada. Kuri yahora Canada, yaramazeyo imyaka 9. N'igihe yaguhenda ngo yahora Igitega, yarafungiwe mu Gatumba yagirizwa kwiba imbata. Ibyo ni iby'abasha. Afise abademu benshi bashika ku 10, akaba ariwe wa mbere mwiza, ariko ufashwe minenegwe. Bandabaha ibitabo, ariko phone yawe nawe ijana kuri bata ntiboguha na 5. Ugomba kugura impuzu aho kujana kwa Miguel Shingi canke Sule, akujana mu gishweka gutora widagadure. Co kirambabaza. Yirirwa ararya abana bo mu Kinindo na Rohero, nuko gusa iyo ari foto yaba yari kamena wari kubona nino kebo ukuntu yanyiganga, wamengo ni nyamugiga yateye muri kano gace. Ah, nico gituma namusaba telefone yiwe akayinyima. Umutipe ameze gute ataziga wewe bébé kukenera deodorant, atarigera na rimwe akujana borabora, ugize urabimusaba kubwira horahora. Aguhendesha amabizungu akakwita chouchou, kumbe arakubesha. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh, mama. Mfise urukundo rwinshi nk'ubutare muri Kongo. Karibu cyane baby, nuguruye imiryango, kuko ihumira ku igufa kandi ubona n'umusoso. Urukundo ni nk'ishugwe rukenera kuvomerwa. Raba nk'uno mwanya uheza ata message atana bip. None nk'ubu ari mu biki? Namubonye kuri beach ari kumwe n'umusitomi yambaye skin jeans, Ibyo ni bari byo? mu ma feelings. Sure. Byaraboneka kabisa ko umutipe ageze kure, ko ambonye ndenganye yandabaye igitsure. Oya, Muti ni oya, kumutoka oya. wasigurira gute muti bavuga ko agukunda yama gusohokana mu kabari gasanzwe cyane nk'akajya ko kwikorosi? Ah, nico gituma atanjana muri ya boîte. Yarambwiye nshasha. neza cyane ko atagukunda na gato, ariwe wama wiyigoma uguma umwishira yaca induhisha mu mutwe, sishaka guca umukura nka Lani na Charnice. None ushaka kwiki? Bagukunze ni jewe Shanice, yeah. Nawe utanyerwa Shanice. Hamwe wenyemera gusa ukemera kuba uwanje, cadeau ya mbere nonoguha ni telefone nini nziza. Raba akagahinda yampaye. Maze nakagahinda Gasona mukusona nabi. Kajwira ukabona kugakira. Ivyo kwanza ni bito, mpinyishu yawe kwanza. Aguhendesha amabizungu akakwita chouchou, kumbe arakubesha. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh. Ugukunda ari jewe, ugushaka ari jewe. Oh, mama. Niwemera ukanyoboka, hari byinshi mu buzima uzoba ugiye kuronka, ntuzogira ikibazo ngo ikemure wenyene. Zokwama nkuri hafi mu bihe byiza na bibi, ntuzorinda kumbwira icyo nkora buri mwanya klendeye gusa nzoca menya ico nikorera. Ninaza home iwanyu nzoshika je bambone, sinzoguma hanze mpagaze ku gakona nakujya kumusuma yanka ko bamubona. Ntiyari bwigere ashika muhira n'umunsi wa rimwe. Wowe niwashika nzokwakirana uruntu. Numva mpimbawe cyane kubona ubaye iwanje uno munsi. Rero ujya mutipe mwahurana na nime yiwufute. Ubu nyene ndayifuze. Ndabizi ko bigoye ko n'ubugenzi bworangira, ariko ntutinye, jewe nawe tuzomenyana. Ntinyiki nakwikundi. Niyaza ku gipfunsi ndaguruka nka Jet Li. Sha, yokangande. Akangande nyene. Ihangane sana man, ihangane sana. Eyo, Bizos Kiagiste rapper, Alan Kiss collaboration and Sister KC, Cielo da Rosa, B Mike Biratomboka. Asante sana Bernard.